Nah, tengok ke samping. Lama kau selalu cak itu, terang. Nah. Tidak kok dimuat. Tidak, tinggal di rumah. Tinggal di rumah.